paca si ayah mato jiko mandanga kabanan tak elo. Untuk apa ju di gunjangan mana dek piti juo panyababmu sababnya. Bilo hati lasa bana habi tak usah dikenakan alai onja urang jiko diturunkan seso nanti bo kita nan manang buangkan. Antah di malah salah di denai adia nan pai denai lonan basalahan pikir tak kurang kato malah nanti bo tidonan mana laki kadiri denai doa denai kanan kuaso luruskan jalan tio denai malangkah nasib si pangamen sarupo denai konda bapiti tak sisia di campaan. Apa ju di gunjangan dana dek piti juo panyababmu sababnya. Bilo hati lasa bana habi tak usah dikenakan alai onja urang jiko diturunkan seso nanti bo kita nan manang buangkan. Antah di malah salah di denai adia nan pai denai lonan basalahan pikir tak kato malah nanti bo tidonan bana laki kadiri denai doa denai kanan kuaso luruskan jalan tio denai malangkah nasib si pangamen sarupo denai konda sisia di campaan. Antah di malah salah di denai adia nan pai denai lonan basalahan pikir tak kurang kato malah nanti bo tidonan bana laki kadiri denai doa denai kanan kuaso luruskan jalan